io non so ma mi sa che sono un po più in là di santa lucia comunque un bel tempo di merda ciao staschi che c'è lì per terra lochi che mangi vai sciva forza vai anche tu lochi vai dai ciccio forza lochi vai velocità attuale 6,19 km all'ora velocità